Oha, mit Eddin Schießbrosaatz zu Minecraft. Und mir nemmen jetzt grad mal am Sonntag auf. Und gleichzeitig probier ich grad die neiste Version von OBS aus. Also mal schauen, wie's lauft. Vielleicht stürzt es mal net ab. Aber sehn mir jetzt dann gleich. So, ich muss eich gleich noch was zeigen. Man sieht es grad schon e bissel. Weil letztes Mal haben mir das Wasserradl gebaut. Man sieht schon e bissel, dass ich da e bissel was gemacht hab. Lol. So, mit da jetzt festgehalten. Und ja, ich hab's noch e bissel geändert, da jetzt mal sagen. No. Weiß nicht, das ist irgendwie zu laut Musik. Ich glaub schon, gell? Oder ist bloß bei mir zu laut? Nein, ich glaub, so passt's besser. Genau, so. Also, ich hab e bissel weitergebaut an dem Ding, ich hab's e bissel umgebaut wieder. Weil ich einfach nicht so zufrieden war, wie ich das wollt. Also hab ich mal kurzerhand das Ding umgebaut. Ich glaub, e Stund oder so hab ich da nochmal rumgebastelt an dem Ganzen. Und dann hat's mir einfach besser gefallen allgemein. Also mir hat's davor schon gefallen, aber mir hat das dann nicht ausgelassen, dass das nicht so rund ist und, na, ihr wisst das wahrscheinlich selber, wie das ist. Auf alle Fälle hab ich das dann gemacht, das schauen wir uns jetzt gleich noch an. Und dann schauen wir mal, was wir als nächstes machen. Ich dacht, irgendwie so e Baumfarm bauen oder so. Dass man da halt dann mal e bissel abseits davon oder von dem da herum einfach Ding machen können. Hey, wo hab ich die Werkbank? Die hab ich nur unten stehen. Dann macht ma schnell nei. Okay, nix. So. Okay. Ist nicht da, oder? So. Was kann das abbauen? Ja. War das nicht irgendwie so, dass das dann weiter aufgeraucht oder so? Guck mal grad. Schaut so aus, ja. Okay, dann nehmen wir den Rest von denen, nehmen wir wieder runter. Weil Deko und so. Und da müssen wir eh runter, weil Dingens. Halt, das ist falsch. Das gehört so heran. Genau. So, da kommt dann irgendwann unser Geheimgang einer. Man sieht schon, schaut schon e bissel anders aus. Man sieht, da ist schon irgendwas da. Weiß ich, jetzt seh ich grad, jetzt wird's grad Nacht. Ich geh kurz schlafen, ihr kennt es ja ganz schnell skippen, die halbe Minuten da oder so, aber es rentiert sich eigentlich nicht. Deswegen, da ich einfach sagen, bleibt schnell dran. Und dann sehen wir das kleine Hupf hier hinten runter ist einfach. Aber schneller. Hallo, und es ist noch nicht mal Nacht. Oh, Spiel, warum? Warum tust du das? Warum tust du das? Darf ich jetzt schlafen? Ja, jetzt darf ich. Gut. Hey, das schaut so komisch aus. Das schaut so komisch aus jetzt. So, dann gehen wir so rum. Gehen wir so rum. Also, ich darf ja Kartoffeln ernten, wenn's was bringen hat, aber ich kann halt gar nichts aus Kartoffeln bauen, so. So, ihr wisst ja wahrscheinlich nur, wie's letztes Mal ausgeschaut hat, weil's für euch noch nicht so lang her ist. Beziehungsweise ist auch schon fast wieder e Woche her. Aber wir haben es ziemlich eckig gehabt und jetzt halt, ist es e bissel anders geworden. Ich hab mir gedacht, kann man's außen noch verkleiden. Aber ich find, das schaut jetzt ziemlich gut aus. Ich hab dann gleich noch den Wasserding da herbaut. Und ich hab das so bauen müssen, mehr oder weniger, weil sonst war das gar net richtig gegangen. Aber ich find, das schaut richtig gut aus jetzt. Ich weiß schon, Selbstlob stinkt, aber was soll ich machen? War halt so. Zeigt da so ein bissel, ich hab da so Schauwe eingemacht, dass die in das Ding eingingen. Das war, ich weiß nicht, wie ich auf die Idee gekommen bin, dass ich das da vorne gemacht hab. Ich überleg grad. Wenn das da oben is. Ja, richtig Sinn macht das wahrscheinlich net, aber es is mir inzwischen halt auch wurscht irgendwie. Weil um das geht's auch net. So, aber jetzt tät ich gern, da ich da jetzt grad net den Input hab, wie ich das da machen möcht, wie kann man da maximal mal das Zeug abernten, was wir da so haben? Eisen, Kupfer und so. Aber ich glaub, war da Eisen drin? Ich glaub net. Ah, stimmt. Ich hab doch gemeint, dass da vielleicht so Dinge reingehen, gell? Zum Haus. Das wär natürlich auch interessant. Aber ich find, eigentlich gelangt a Weg, der wo da reingeht. Eigentlich gelangt a Weg, der wo da reingeht. Also ich möcht da auf alle Fälle, irgendwann möcht ich da mal was ein bissel einbauen. Dass man dann sagt, man baut da so ein kleines Radl her, dass es dann so ausschaut, als tät sich das dann noch bewegen. Aber es hat alles seine Zeit noch. Jetzt möcht ich erst mal ein bissel was anderes machen. Ich weiß gar nicht, wie viel Eisen haben wir eigentlich noch gehabt? Weiß das noch jemand? Weiß das noch jemand, ob wir noch genug Eisen gehabt haben? Ne, Axt. Haben wir nicht noch irgendwo Eisen gehabt? Ist das noch im Ofen drin? Das. Ja, zwei. Zwei ist natürlich zu wenig. Da jetzt mal sagen, wir nehmen einfach mal da drüben da ziemlich alles abholzen, was so da ist, weil dann haben wir ein bissel Platz für unsere Plantagen. Man muss ja nicht immer. Ich hab da gar keinen Weg hergebaut, fällt mir grad ein. Ah, stimmt, das haben wir auch noch nicht. Wir haben letztes Mal dann das Radl gebaut, okay, wenn wir runtergefahren haben. Dann fangen wir da gleich mal mit dem Weg an. Ich weiß noch nicht, wie wir machen. Ich glaub, wir sagen da so auf hier oder so. So, wenn wir da jetzt. Ich weiß gar nicht, was das für Lidl haben. Die haben schon wieder so lang da in der Playlist. Ich hoffe, ihr habt ein schönes Wochenende gehabt. Das ist ja eine Montagsfolge. Ich wollte ja eigentlich letzten Freitag auch was bringen, beziehungsweise eine Folge wieder bringen. Aber irgendwie, da hat's, also ich muss halt auch wirklich, ich hab's ja schon mal gesagt, man muss halt auch wirklich Lust haben dann, dass man spielt. Und wenn ich jetzt einfach nur so künstelt, find ich's nicht so. Dann möcht ich nicht einfach irgendwie so Larifari-Ding machen, dann muss jetzt nicht sein. Also das. Das tät ich auf alle Fälle gern mal austauschen, ne, gegen Erden. So. Un des passt irgendwie e bissel besser einfach, wenn do Erd is. Schaut net so mega komisch dann aus. Vor allem, wenn des mal wieder bewachsen is mit Gras, dann schaut des aa wieder richtig top aus. Aber jetzt mache mer do erstmal irgendwie en Weg eina. Der kann irgendwie do so uffikomme. Aber weiß net, ob mer des so hiekriegen. Kenne mer do aa so e schräg, so e Wendeltrepp irgendwie uffmache? Dass mer so halb irgendwie mit Holz macht, halb in Berg eini. Irgendwie Stufen do, ne? Ja, die schon, gell, aber. Schaut irgendwie aa doof aus, so. So kann mer natürlich mache. Einzig Problem do dra is, wenn mer des so macht, wird des schon wieder schwierig, do jetzt zum Sitzen. Muss ich die jedes Mal do jetzt so mache. Bäm, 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 bäm. Weil des anders net geht, weil ich des auf em Boden sitzen muss. Un ab ner bestimmten Höh. Kann mer natürlich was Cooles hermache dann. Ich hab kein Holz mehr. Cool. Gehn mer schnell mal ins Bett. Un dann schaue mer, ob mer noch Birkenholz haben. Ich glaub fast net. Ich glaub, dass mer allgemein fast kein Holz mehr haben. Haben mer letztes Mal schon ziemlich viel rausgenommen, aber ich glaub, das war alles Eichenholz, oder? Was aber net war. Schaue mer schnell. Ja, doch, haben mer noch ganz dick. Natürlich nice. Oh, ey, sowas nervt. Das Einzige, was mich immer nervt an dem Ding, is das Ding, das Ding kann ich sehr gut sagen. So, das is gelange. Das hört sich immer noch Ding an. Wie heißt's jetzt? Von Tribute von Panem irgendwie. Die Tribute irgendwie vorgestellt werden oder so. Von dem Ding, in der Vorstellungsding da, oder wenn's mit die Wagen da einerfahren im ersten Teil. Irgendwie so, glaub ich. Irgendwie so hat sich das angehört. Jetzt hab ich den ganzen Ohrwurm davon. Oh, das is eh die obere Kanten, gell? Macht das eh gar keinen Sinn. Macht man einfach nur einfach so. Macht man da, macht man so schräg immer. Das hört sich so voll nach Weihnachten an, Alter. So, jetzt aber. Treppenstufen haben wir. Frage is, gehen wir jetzt noch ein bissel weiter ummi? Oder gehen wir jetzt nur so ein bissel aufa? Und muss aber fast wegmachen. Das ist jetzt wieder eine Frage aller Fragen. Weiß überhaupt nicht, ob wir das Ding haben oder nicht. Also ich find's ein bissel doof, dass das Holz treppenmäßig nicht schwimmt irgendwie. Weiß nicht warum, aber so kann ich's noch machen. Aber es geht auch nur, wenn Flächen davor ist. So kannst du's machen, gell? Das geht halt da nicht, weil da Ding is, da daat's gehen, aber braucht man's, glaub ich, nicht. So, was jetzt Erden? Da müssen wir, gehen wir dann da. Schon wieder so, ne? Oh, ich kann kotzen. Das stört mich schon wirklich ein bissel. Dass man da jedes Mal so runnergucken muss und dann siehst wieder die Hälfte nicht und das stört mich schon. Weil das muss halt eigentlich nicht sein. Wieso schwimmt Holz einfach nicht? Das ist echt da. Bitte nicht uns weiter umgehen. Bin mir grad nicht sicher, ob das besser ausschaut, wenn ich es so Weider umme do schon. Dass des besser is, wenn schon so weider herum is. Oder? Oder macht ma nur Plattform-Dings do her? Also, macht ma do jetzt nur Bam Bam. So. Und dann macht ma zuerst den. Aber do gehn ma jetzt dann wieder umme. Und dann müsst ma do e bissel den mache. Den. Des kenne ma ja dann noch ausbauen irgendwie. Dass es dann e bissel besser ausschaut. Dann macht ma do halt noch so Slab her. Dann wird es schon. Müsst ma eh noch bis do uff mindestens. Müsst ma eh noch mindestens bis do uff. Okay. Ja, des müsst ma schon so mache. Dann schaut's halt direkt doof aus. Na ja, schon wieder do, oder was? Ja, servus. Ich komm gar net hin zu dir. Jetzt bist du halber gestorben auf meiner Insel. Is mir des wieder anhänge, oder was? Oh, jetzt is aa noch falsch rum do. Hab ich extra geschaut, dass es do passt. Ich krieg deine vier schon wieder von mir. Ich glaab, des is schon wieder e bissel. Ich glaab, do müsst ma nur so Zwischenplattform mehr oder weniger einbauen. Und dann sagen, do dun ma Slabs hier oder so. Nochmal. Oder so. Wenn ma do herkommen. Servus, grüßt euch. Lang nimmer gesehen, aber gleich wieder kennt, gell? Moment. Wenn mir jetzt so die Viecher da irgendwie spucken oder so. Do hat se selber schuld. Ich kann ja aa nimmer helfen. Also. Jetzt mich schon wieder so anschauen. Schaust du net auf deine Leit oder was? Kann das sein? Ja, das mit dem Händler, ich find's zwar cool, aber irgendwie, das hat mich damals schon gestört, wo der reingekommen ist. Das ist einfach nervig, wenn der die ganze Zeit dann da ist und ich denk, nee, nee, nee. Vor allem, wenn der dann die Leine verliert, Alter. Das ist das Nächste. Kannst den ja auch killen und so. Da kriegst du beide Leinen und Name Tags, glaub ich. Das ist teilweise so nervig einfach. Als hätt's nix anderes zum doa, so was. Als hätt's nix anderes zum doa. So. Ja, das schaut schon ganz gut aus, würd ich mal sagen. Schaut schon ganz gut aus. Ja, servus, du bist im Weg, Alter. Hoi mit dir. Hoi mit dir. Jetzt springt er net. Okay. Dass du net springst. So. Okay. Oh, jetzt ist das wieder falsch rum dran. Das ist wieder runtergefallen. Ich kann so spielen manchmal. Das passt net. Jetzt wieder runter. Aber wenn's das sogar schon siehst, dass das da rumfliegt, kann ich schon spielen manchmal. Er sitzt wieder irgendwo mit seinen Viecher. Hauptsach im Weg umgehen, gell? Das ist wichtiger. Zweite Runde noch. So. Einfach, das geht einfach weg. Warum? Das geht sowieso. Noch so hier gemacht. Warte mal. Hä? Danke, dass du widder owwefallst. Genau des wollt ich. Dass du widder owwefallst. Mein Gott, Alter. Leck mich doch am. Und vor allem, dann fallt's widder so weit owwe, dass du bis am Meeresgrund owwe musst. Des is, was ich net check. Aber ich schwimm jetzt fast um, und dann auf einmal widder ganz unten. Des is so nervig manchmal. Und widder owwe. Wenn ich mal weiß, wo's is. Ey Gott, hey. Inzwischen besteht des ja schon fast mehr aus Schwimmen und Tauchen aus wie aus Minecraft spielen. Okay. Okay, okay. Ja, ich bastel des jetzt mal e bissel fertig soweit und dann sehn mer uns beim nächsten Mal widder. Weil is eh schon widder viel zu lang. Also, bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.